Infratór kontra regra tránzitu ne'ebé seidauk selu infrasaun, ho totál osan hamutuk 4.223 dólares amerikanu. Informasaun fó sai husi Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, tersa-feira loron 30 fulan Jullu tinan 2024. Portantu, infratór sira ne'ebé mak selu ona multa no hatama ona ba kofre Estadu, hamutuk 22.544 dólares amerikanu. Durante Komandu Munisípiu Dili ninia atividades operasionalmente, ne'ebé mak hala'o durante ne'e hala'o patrullamentu no mós ita hala'o checkpoint, hala'o auto de stop iha kapitál Munisípiu Dili. Ne'ebé mak durante ne'e ita hala'o, koima ne'ebé maka ita hatama ba kofre Estadu. Iha fulan Juñu ita pasa ona ticket ba infratór sira-ne'e iha 435 tickets. Ne'ebé ticket sira-ne'e selu ona, ticket sira ne'ebé mak seidauk selu ne'e iha 40 tickets. Agora, totál infratór ne'ebé mak selu ona multa ne'e iha 22.544 dólares amerikanos. Agora, seidauk selu iha 2.340 dólares amerikanos. Ne'e ba fulan Juñu ninian. Tuir fali mai ita halo operasaun hasa'e maka'as fali iha fulan Jullu nia laran. Ita hatama koima ba Estadu ne'e, ita hamutuk iha totál infratór ne'ebé mak selu ona ne'e hamutuk 16.064 dólares amerikanos. Agora, sira ne'ebé maka infratór sira ne'ebé mak seidauk selu ne'e, ne'e hamutuk iha 4.223 dólares amerikanos. Ne'e mak seidauk selu. Agora, ita haree kona fali ba asidente tráfiku iha fulan Juñu nia laran. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.